Este burro soñaba con ser un caballo, hasta que un día descubrió que su verdadero valor no estaba en parecerse a nadie, sino en ser él mismo. Hace un tiempo, en un valle cubierto de praderas verdes y montañas silenciosas, vivía un burro. Era un animal sencillo, de paso firme y mirada tranquila. Cada amanecer lo encontraba caminando por los mismos senderos, cargando sacos de trigo, agua o leña. No hablaba mucho, pero su presencia era constante, como el sonido del viento entre los árboles. Aquel valle era un lugar donde cada criatura cumplía una función. Los perros cuidaban, las ovejas pastaban, las aves cantaban y los caballos corrían. ¡Ah, los caballos! Sus cuerpos brillaban bajo el sol como si la luz los persiguiera solo a ellos. Eran admirados, fuertes, y todos parecían girar la cabeza cuando galopaban por el campo. El burro solía detenerse un instante a mirarlos. Los veía correr libres, ligeros, con la melena al viento y los cascos resonando con fuerza sobre la tierra. Y sin quererlo, algo dentro de él empezaba a doler. Cada vez que los humanos llegaban al valle, los acariciaban, los admiraban, les daban las mejores zanahorias. Al burro, en cambio, apenas le dirigían una mirada. Él solo servía para cargar peso, para trabajar. Nadie le decía que era fuerte, nadie le sonreía con orgullo. Una tarde, mientras descansaba bajo un árbol, escuchó a dos animales hablar cerca de él. «Mira a esos caballos», dijo un zorro con tono burlón. «Qué elegantes, ¿no? No como esos burros torpes». El burro agachó la cabeza. Fingió no oír, pero las palabras se le clavaron como espinas invisibles. Esa noche, mientras la luna iluminaba el valle, no pudo dormir. Pensaba una y otra vez en lo que había escuchado, y una voz dentro de su mente susurró: ¿y si pudieras ser como ellos? ¿Y si pudieras dejar de ser tú? Desde entonces, cada mañana el burro se levantaba con una mezcla de esperanza y tristeza. Empezó a mirar a los caballos con otros ojos, no ya con admiración, sino con deseo. Quería moverse como ellos, brillar como ellos, sentirse digno de ser mirado. Un día, mientras los observaba correr, un pensamiento lo atravesó como un rayo. Tal vez si aprendo a nacerlo como ellos, también me verán diferente. Así comenzó a practicar en secreto. Intentaba levantar la cabeza con elegancia, caminar con pasos largos, relinchar aunque su voz sonara extraña. Los demás animales lo observaban con curiosidad, algunos con burla, otros con pena. Pero él no se detenía. Había decidido que no descansaría hasta lograrlo. Al caer la tarde, el burro se miró en el reflejo del río. El agua mostraba su cuerpo cansado, su crin despeinada, sus patas llenas de polvo, y por primera vez, sintió vergüenza de sí mismo. Apartó la mirada. El cielo se tiñó de naranja mientras el viento soplaba entre los árboles. El burro suspiró y murmuró: «Quizás, si logro ser como ellos, entonces alguien me querrá». Esa noche, mientras el valle dormía, el burro cerró los ojos con una idea fija. «Mañana empezaré a cambiar». Y así fue. Desde ese día, el burro dejó de ser simplemente él. Dejó atrás su paso lento, su mirada humilde, su voz natural, y comenzó a convertirse en algo que no era. Pero lo que no sabía era que en ese intento por parecer, estaba perdiendo lo más valioso que tenía, su esencia. Desde ese día, el burro dejó de ser quien era, y comenzó a ser una sombra buscando aprobación. El amanecer volvió a pintar de dorado las colinas del valle. El burro, fiel a su propósito, se levantó más temprano que de costumbre. Había decidido que ese día sería distinto. Ya no quería cargar sacos, ni caminar entre el polvo, ni pasar desapercibido. Quería que lo miraran. Quería sentir lo que los caballos sentían cuando todos los ojos se posaban en ellos. Desde lo alto de una ladera, los observó. Los caballos galopaban en grupo, con un aire de orgullo que parecía llenar todo el campo. Sus crines danzaban con el viento. Sus cascos golpeaban la tierra como si cada paso dejara una marca importante. El burro los miraba con una mezcla de admiración y tristeza. Ellos nacieron para brillar, pensó, y yo solo nací para cargar peso. Un grupo de aves pasó volando sobre él, y en el murmullo del viento, creyó escuchar risas. A lo lejos, un par de cabras comentaban entre sí: «Pobre burro, siempre tan serio». Sí,
Debería aprender algo de los caballos. Ellos sí saben lo que es la elegancia. El burro bajó la cabeza. No porque esas palabras fueran nuevas, sino porque ese día ya no pudo ignorarlas. Se clavaron en su mente, como pequeñas piedras que no se pueden sacar del zapato. Aquel pensamiento comenzó a crecer dentro de él. Si los demás creen que los caballos son mejores, tal vez deban tener razón. Y con cada mirada ajena, con cada comparación, con cada silencio, la semilla de la inseguridad empezó a echar raíces en su corazón. Durante los días siguientes, el burro comenzó a imitar más de cerca a los caballos. Practicaba su postura, intentaba mover su cuello con elegancia, incluso trataba de relinchar. Su voz, sin embargo, sonaba ronca, forzada, diferente. Los animales del valle empezaron a reírse. «¿Qué le pasa al burro?», decía una oveja. «Mira, quiere ser un caballo», respondía otro con una carcajada. El burro sonreía con timidez, fingiendo que no le dolía, pero en su interior, cada risa era un golpe. Y aunque todos se burlaban, él no se detenía. Creía que, si lo intentaba lo suficiente, algún día dejarían de reír y empezarían a admirarlo. Una tarde, al pasar junto al río, el burro se miró de nuevo en el reflejo del agua. Se vio torpe, con las orejas largas y el cuerpo cansado. Suspiró profundamente. «Quizás, si trabajara más en mí, si me esforzara un poco más, podría parecerme a ellos». El viento sopló suavemente, levantando polvo del camino. El burro siguió mirando su reflejo, sin notar que el agua temblaba con cada una de sus dudas. Ya no se veía con ternura, sino con juicio. El reflejo del río parecía mostrarle sus defectos, uno por uno. Esa noche, mientras los demás dormían, el burro permaneció despierto, mirando el cielo. El brillo de las estrellas le recordó la forma en que la luz acariciaba el pelaje de los caballos. Y, por primera vez, deseó dejar de ser quien era. No porque odiara su vida, sino porque había empezado a creer que solo los que brillan merecen ser vistos. Y así, mientras el valle dormía, la semilla de la inseguridad crecía en silencio. Un pensamiento se repetía una y otra vez en su mente. Si dejo de ser yo, tal vez por fin alguien me note. Pero lo que el burro no sabía era que cuanto más intentara parecerse a otros, más se alejaría del valor que ya tenía. Esa noche, bajo la luna, dio su primer paso hacia el olvido de sí mismo. Un paso pequeño, pero decisivo. El inicio de una transformación que lo haría perder y volver a encontrarse. El sol se alzó una vez más sobre el valle, y con él, la determinación del burro. Había pasado la noche en vela, pensando en lo mismo una y otra vez. Si quiero ser admirado, debo cambiar. Así que, al amanecer, comenzó su transformación. Se acercó al lago y observó su reflejo. «Hoy dejaré de ser quien he sido», susurró, casi temblando. «Hoy seré como ellos». Primero, intentó imitar su caminar. Levantó las patas con elegancia, tratando de no arrastrarlas, de moverse con ligereza. Pero su cuerpo era más pesado, su paso más firme. Cada intento lo hacía tropezar. Aún así, no se rindió. Durante horas, practicó sin descanso. Miraba a los caballos de lejos, observando cómo mantenían el cuello erguido, la mirada altiva, la respiración profunda. Intentaba copiar cada movimiento. A veces lograba avanzar con algo de gracia, pero bastaba un paso en falso para volver a caer sobre el polvo. Los demás animales del valle comenzaron a notar su extraño comportamiento. «¿Qué le pasa al burro?», preguntó una oveja. «Está loco», dijo el zorro. «Cree que puede ser un caballo». Las risas se esparcieron como el eco entre las colinas. El burro escuchaba cada carcajada, pero fingía no oír. Dentro de él, algo se endurecía. El deseo de demostrarles que podían estar equivocados. Porque si lograba parecerse a un caballo, todos tendrían que aceptarlo. Un día, mientras el sol ardía sobre la tierra, intentó galopar por primera vez. Sus cascos golpearon el suelo con torpeza. No tenía la velocidad ni la elegancia que admiraba, pero lo intentó una y otra vez. Corrió hasta que el aire le faltó, hasta que el sudor le cubrió el cuerpo y el cansancio lo dobló sobre sus patas. Pero aún jadeando, se decía, «Un poco más, solo un poco más y lo lograré». El tiempo pasó y el burro empezó a cambiar. No en su forma ni en su cuerpo, sino en su mirada.
Ya no miraba el amanecer con calma, sino con ansiedad. Ya no disfrutaba de los caminos, sino que los usaba como pruebas. Ya no era un burro que trabajaba con nobleza, era un animal que vivía para imitar. En su intento por parecerse a los caballos, comenzó a olvidar la razón por la que trabajaba. Antes, cargaba los sacos porque sabía que de su esfuerzo dependía la vida del valle. Ahora, lo hacía solo para ser visto, solo para escuchar un «qué bien lo haces». Una tarde, agotado, se acercó al río. El agua estaba quieta, y el reflejo del cielo parecía pintado sobre su superficie. El burro se miró, pero ya no se reconoció. El rostro que veía no le parecía el suyo. Sus ojos se veían vacíos, cansados, y algo dentro de él susurró: «¿Quién eres ahora?». El burro apartó la mirada. El reflejo se quebró con una lágrima que cayó al agua. Caminó lentamente de regreso al establo, con el cuerpo dolido y el alma en silencio. Mientras el sol se ocultaba, pensó: «Tal vez algún día me vean como uno de ellos. Tal vez», pero en el fondo, algo le decía que cuanto más lo intentara, más se alejaría de lo que era. Y aunque aún no lo comprendía, su corazón empezaba a extrañar al burro que había sido antes. El que no buscaba admiración, sino propósito. Desde ese día, el burro dejó de ser quien era, y comenzó a ser una sombra buscando aprobación. Pasaron los días, y el valle seguía igual de hermoso. El sol doraba los campos, los ríos cantaban entre las piedras, y los pájaros cruzaban el cielo en bandadas alegres. Todo parecía igual, excepto él. El burro ya no se sentía parte de ese paisaje. Cada mañana se levantaba con la misma sensación de vacío. Ya no disfrutaba de los primeros rayos de luz, ni del aroma del heno fresco. Solo pensaba en una cosa: ¿seré ya suficiente para que me vean? Comenzó a alejarse de los demás animales. Antes solía saludar a la oveja al pasar, o detenerse un momento a escuchar las bromas del gallo. Ahora apenas levantaba la cabeza. Tenía miedo de sus miradas, de sus risas, de su propio reflejo. A veces, en la distancia, veía a los caballos galopando por el campo. Su brillo, su fuerza, su elegancia seguían pareciéndole un sueño imposible. Y sin embargo, ya no sentía admiración, sino envidia. Una envidia silenciosa que le dolía más que cualquier carga. Comenzó a trabajar más duro que nunca. Si los caballos transportaban un saco, él cargaba 2. Si trotaban con soltura, él corría hasta que las patas le temblaban. Pero cuanto más se esforzaba, más se alejaba de sí mismo. Un día, mientras subía una colina empinada, el peso de los sacos lo venció. Tropezó, cayó, y los costales rodaron cuesta abajo. Intentó levantarse, pero el cuerpo no respondió. El burro se quedó tirado en el suelo, respirando con dificultad. El polvo cubría su rostro, y las lágrimas se mezclaron con la tierra. Por primera vez en mucho tiempo, se permitió llorar. Lloró por todo lo que había perdido, por el orgullo de ser quien era, por el cansancio de pretender, por la soledad que él mismo había construido al intentar ser otro. El viento soplaba suave, como si el valle lo abrazara en silencio. El burro, entre sollozos, murmuró: «¿Por qué no puedo ser como ellos? ¿Por qué no puedo ser mejor?». Pero el eco no respondió. Solo el sonido lejano de los grillos acompañó su tristeza. Esa noche, cuando el cielo se llenó de estrellas, el burro no volvió al establo. Se quedó bajo un viejo árbol, mirando hacia la luna. Por primera vez, se dio cuenta de algo extraño. Aunque la luna brillaba con fuerza, seguía siendo solo una piedra en la oscuridad. Y sin embargo, todos la miraban con asombro. El burro pensó en eso largo rato. Tal vez, solo tal vez, no era necesario ser otra cosa para brillar. Pero el pensamiento se desvaneció pronto, ahogado por su propia inseguridad. A la mañana siguiente, el burro despertó sintiéndose más perdido que nunca. Ya no sabía quién era. No se reconocía en su reflejo, ni en su andar, ni siquiera en su voz. Había cambiado tanto intentando ser un caballo, que había olvidado cómo ser un burro. Y en ese olvido, algo dentro de él comenzó a apagarse. A veces, en la búsqueda de aprobación, dejamos de oír nuestra propia voz, y el silencio que queda duele más que cualquier rechazo. Esa noche, el burro caminó sin rumbo por el valle. El aire era frío.
y la luna lo seguía como una lámpara silenciosa. Sus pasos eran lentos, pesados, casi arrastrados. No sabía hacia dónde iba. Solo sabía que necesitaba alejarse. Subió por un sendero que nunca antes había recorrido. El camino serpenteaba entre árboles altos y el canto de los grillos se mezclaba con el crujir de las hojas. En lo alto de una colina se detuvo para descansar. Allí, bajo la sombra de un roble antiguo, escuchó una voz grave, pausada, casi como el viento. ¿Por qué lloras, caminante? El burro levantó la cabeza, sorprendido. Encima de una rama, un búho lo observaba con ojos redondos y brillantes, tan sabios que parecía haber visto todos los amaneceres del mundo. No lloro, respondió el burro, secándose disimuladamente las lágrimas con la pata. Solo estoy cansado. El búho inclinó la cabeza. El cansancio del cuerpo se cura con descanso, pero el cansancio del alma solo se cura con verdad. El burro bajó la mirada. No entendía del todo esas palabras, pero algo en su pecho se estremeció. ¿Verdad?, repitió. ¿Y qué verdad puede curar esto? La de ser quien eres, contestó el búho sin titubear. El burro frunció el ceño, confundido. ¿Y de qué sirve eso, si ser quien soy nunca ha sido suficiente? El búho bajó del árbol y se posó frente a él. Sus alas se abrieron con suavidad, proyectando una sombra sobre la hierba. ¿Suficiente para quién?, preguntó con voz calma. ¿Para ti? ¿O para los que miras con admiración? El burro no supo qué responder. Yo solo quería ser como ellos, murmuró. Que me vieran, que me aceptaran. El búho lo observó por un largo momento, y luego habló con la serenidad de quien ha vivido muchas lunas. Y en ese intento, olvidaste algo esencial. Nadie puede ver tu verdadero valor si tú mismo lo niegas. El burro guardó silencio. El viento sopló entre las ramas, y por un instante, pareció que el valle entero escuchaba. Escucha, caminante, continuó el búho. Tú no fuiste hecho para correr como los caballos, ni para brillar como el zorro al amanecer. Fuiste hecho para resistir, para cargar sin rendirte, para avanzar incluso cuando el camino es difícil. Tu fuerza no está en lo que los demás admiran, sino en lo que tú soportas sin quejarte. Las palabras del búho lo atravesaron como un rayo de verdad. El burro alzó la vista, con los ojos húmedos. Pero, ¿de qué sirve ser fuerte si nadie lo nota? El búho suspiró, y con voz suave respondió: no todo lo valioso necesita aplausos. El río no deja de fluir porque nadie lo escuche. El sol no deja de salir porque nadie lo aplauda. Ser tú mismo es un acto silencioso, pero poderoso. El burro bajó la cabeza sin saber qué decir. Por primera vez, no sintió vergüenza, sino alivio, como si esas palabras hubieran aligerado una carga invisible que llevaba encima desde hacía mucho tiempo. El búho, antes de volver a su árbol, dijo una última frase. Recuerda, pequeño caminante, quien busca parecerse a todos, termina olvidando quién es. Tu grandeza no está en imitar, sino en aceptar. Y con un suave batir de alas, se perdió entre las sombras del bosque. El burro se quedó allí, mirando hacia la luna, sintiendo una calma que no recordaba. Por primera vez no quería correr ni demostrar nada. Solo quería descansar siendo él. Esa noche, bajo el cielo inmenso, el burro comprendió que tal vez no necesitaba ser otro para tener valor. Solo tenía que recordar quién había sido siempre. El amanecer llegó lentamente. Las primeras luces del sol se filtraron entre las hojas del bosque, pintando el suelo con tonos dorados. El burro, que había pasado la noche entera pensando en las palabras del búho, abrió los ojos con una sensación distinta. No era tristeza, tampoco alegría. Era una quietud profunda, como si algo dentro de él hubiera despertado después de un largo sueño. Permaneció tendido un rato, escuchando el canto de los pájaros, el murmullo del viento, el susurro del río a lo lejos. Por primera vez en mucho tiempo se sintió parte de todo aquello. Ya no veía el valle como un escenario donde debía demostrar su valor, sino como un hogar que siempre lo había acogido, incluso cuando él mismo se rechazaba. Se levantó lentamente. El suelo estaba húmedo y frío, pero al pisarlo sintió algo poderoso: presencia. Cada paso era suyo, cada respiración también.
Y por primera vez, no deseó tener otras patas, ni otro cuerpo, ni otra voz. Solo agradeció por poder sentir la tierra bajo los cascos. Mientras caminaba por el sendero, recordó las palabras del búho. Tu fuerza no está en lo que los demás admiran, sino en lo que tú soportas sin quejarte. Entonces, comprendió. Todo ese tiempo había confundido valor con apariencia. Había creído que el respeto se ganaba imitando, cuando en realidad se obtiene honrando lo que uno es. El burro se detuvo frente a un pequeño lago, el mismo donde días atrás había llorado por no reconocerse. El agua estaba tranquila, reflejando el cielo con nitidez. Se acercó, y por primera vez, no apartó la mirada. Allí estaba él, con sus orejas largas, su pelaje áspero y su expresión sencilla. Durante tanto tiempo había visto en ese reflejo algo que debía cambiar. Pero ahora, vio algo diferente. Vio historia en cada cicatriz. Vio nobleza en sus ojos cansados. Vio dignidad en su cuerpo fuerte, hecho para resistir, no para presumir. Y entonces sonrió. No porque se sintiera superior, sino porque al fin se aceptaba. Porque entendió que no había nada que corregir en ser el mismo. El viento sopló suave, agitando el agua, y su reflejo se distorsionó. Pero ya no le importó, porque sabía que aunque el reflejo cambiara, su esencia seguiría siendo la misma. El burro levantó la mirada al cielo y exhaló profundo. Sintió que algo pesado se desprendía de su corazón, la necesidad de comparación. Era como si por fin soltara una carga invisible que había llevado más tiempo que cualquier saco. Gracias, susurró al aire, como si el búho aún lo escuchara. Gracias por recordarme quién soy. Y entonces miró alrededor. El valle no había cambiado, pero lo veía distinto. El pasto era más verde, el río más claro, el sol más cálido. Porque cuando uno se reconcilia consigo mismo, el mundo también parece hacerlo. El burro siguió caminando de regreso a casa. No llevaba prisa ni propósito ajeno. Solo llevaba paz. Y aunque no lo sabía aún, ese sería el inicio de su verdadera transformación. No la de volverse otro, sino la de reconocer su propio valor. Cuando aprendes a aceptarte, el silencio se vuelve amigo. El reflejo deja de doler y la vida empieza a brillar desde adentro. El camino de regreso al valle estaba cubierto por una niebla suave, como si la naturaleza quisiera recibirlo en silencio. El burro avanzaba despacio, disfrutando cada paso. No tenía prisa, ni miedo, ni vergüenza. Solo una serenidad nueva, una sensación de estar completo. El mismo sendero que antes le parecía largo y pesado, ahora se sentía ligero. El mismo viento que antes lo empujaba, ahora lo acariciaba. El valle seguía igual, pero él no. Y eso lo cambiaba todo. Cuando llegó, los animales del lugar lo miraron con sorpresa. Hacía días que no lo veían, y muchos pensaron que no volvería. El gallo fue el primero en romper el silencio. «¡Miren, el burro ha vuelto!» Las ovejas lo observaron curiosas. El zorro soltó una carcajada, como solía hacerlo. «¿Y qué pasó, burro? ¿Te cansaste de fingir ser un caballo?» El burro lo miró sin enojo. Solo sonrió, tranquilo. «No», dijo con voz suave. «Me cansé de no ser yo». Aquella respuesta dejó a todos en silencio. El zorro parpadeó, sin saber qué decir. El gallo bajó la cresta. Hasta la oveja, que solía burlarse en voz baja, se quedó sin palabras. El burro siguió caminando hacia su establo, sin resentimiento, sin orgullo. Había aprendido que no necesitaba defenderse de quienes no lo entendían, porque cuando uno se conoce, ya no hay nada que demostrar. Durante los días siguientes, volvió a trabajar como antes, cargando sacos, arando la tierra, recorriendo los caminos del valle. Pero esta vez, algo era distinto. Ya no lo hacía buscando aprobación, sino por amor a lo que hacía. Cuando el sol salía, en lugar de pensar en quién lo miraba, agradecía poder ver la luz. Cuando el viento soplaba, en lugar de compararse, agradecía poder respirar. Y cuando el cansancio llegaba, ya no lo veía como debilidad, sino como prueba de su fortaleza. Los demás animales empezaron a notar el cambio. No era que el burro brillara más, ni que hablara distinto. Era su energía, su calma, su manera de estar presente.
esa serenidad que solo tienen quienes ya no se esconden de sí mismos. Un día, mientras cruzaba el campo, el caballo líder del valle se le acercó. Su pelaje brillaba con el sol y su andar seguía siendo majestuoso. Pero esta vez, el burro no sintió envidia, solo respeto. «Te ves diferente», dijo el caballo sorprendido. «Ya no pareces tan preocupado». El burro asintió. «Es que ya no quiero ser como tú», respondió con humildad. «Solo quiero ser yo». El caballo lo miró unos segundos y luego sonrió. «Entonces has encontrado algo que muchos aún buscan». El burro no respondió. Solo siguió su camino, con el corazón liviano y la mirada clara. Cada paso que daba era una afirmación silenciosa. Soy quien soy, y eso está bien. Esa tarde, cuando el sol comenzó a ocultarse, el valle entero pareció brillar distinto. No porque hubiera cambiado el paisaje, sino porque el burro, por fin, lo veía con gratitud. A veces el lugar donde fuiste infeliz no necesita cambiar. Solo necesitas regresar con una nueva forma de verte a ti mismo. Pasaron los días, y el burro continuó con su vida sencilla. No buscaba llamar la atención, ni destacar, ni ser admirado. Solo trabajaba con dedicación, descansaba bajo los árboles y agradecía cada amanecer que le regalaba el valle. Y fue entonces, cuando dejó de intentar brillar, que su luz comenzó a notarse. Los demás animales, poco a poco, empezaron a observarlo con curiosidad. Ya no era el burro torpe que quería ser caballo. Había algo distinto en él. Algo difícil de explicar. Era su calma al caminar, su constancia al trabajar, su sonrisa cuando el día terminaba, aunque estuviera cansado. Había en él una paz que contagiaba, una fortaleza que no necesitaba palabras. Una mañana, mientras el sol nacía, el gallo lo observó desde la cerca. «Oye, burro», le dijo, «¿cómo haces para estar tan tranquilo? Yo me despierto con el sol y ya estoy preocupado por todo». El burro se detuvo, lo miró con ternura y respondió: «Dejé de pelear con lo que soy. Cuando aceptas lo que eres, el ruido del mundo deja de tener tanto poder». El gallo lo escuchó en silencio, como si esas palabras le abrieran un pensamiento nuevo. Más tarde, la oveja se acercó con timidez. «¿Ya no te molesta cuando los demás te comparan con los caballos?» El burro sonrió. «No», dijo, «porque ahora sé que cada uno tiene un valor distinto. El caballo corre con velocidad, yo camino con paciencia, y ambos llegamos, cada uno a su manera». La oveja asintió despacio, y se fue pensando en esas palabras. Con el paso de los días, el valle empezó a cambiar. Ya no se escuchaban tantas burlas, ni tantas comparaciones. Era como si todos hubieran aprendido algo observando al burro. Que no hace falta ser el más rápido, ni el más fuerte, ni el más admirado. Solo ser verdadero. Una tarde, mientras trabajaba junto al río, el zorro se acercó en silencio. Era el mismo que antes se burlaba de él. «Burro», dijo con voz baja, «yo quería decirte que me equivoqué». El burro levantó la mirada, sorprendido. «¿Equivocado?» «Sí», continuó el zorro. «Siempre pensé que eras débil, porque no destacabas. Pero ahora veo que la verdadera fuerza es seguir siendo tú, incluso cuando todos te dicen que deberías ser otro». El burro sonrió, sin orgullo ni rencor. «Gracias, zorro», respondió. «Pero no tienes que disculparte. Tu voz también me ayudó a entender quién era». El zorro lo miró un momento, luego asintió y se marchó. El burro volvió a mirar el río, tranquilo, agradecido. A su alrededor, el valle se sentía distinto, más unido, más silencioso, más amable. No porque los demás hubieran cambiado por completo, sino porque el burro, con su ejemplo, había sembrado algo. Respeto. Un respeto que no se exige, sino que se inspira. Un respeto que nace de ver a alguien vivir con autenticidad. Esa noche, mientras el sol se escondía detrás de las montañas, el burro observó el reflejo del cielo en el agua y pensó: «Quizás no nací para correr como los caballos, pero nací para enseñar que incluso un paso lento puede dejar huellas profundas». El burro ya no buscaba reconocimiento, pero sin saberlo, se había convertido en un ejemplo silencioso de lo que significa aceptar quién eres.
Con el paso de las semanas, el valle se transformó sin que nadie lo notara de inmediato. Ya no era solo el burro quien había cambiado, era el ambiente entero. El aire se sentía más ligero, los días más tranquilos, y entre los animales ya no había tantas comparaciones ni risas crueles. El burro no hablaba mucho de su viaje ni del encuentro con el búho. Simplemente vivía, fiel a lo que era. Y esa fidelidad silenciosa fue, poco a poco, un faro para todos. Un día, al amanecer, el joven potrillo del valle se acercó a él. Sus ojos estaban llenos de duda y ansiedad. «Burro», dijo, «a veces siento que nunca seré tan rápido como los demás caballos. Corro y corro, pero siempre quedo atrás. No sé qué estoy haciendo mal». El burro lo miró con ternura. Recordó sus propias palabras, sus viejos miedos, y sonrió con calma. «No estás haciendo nada mal, pequeño. Solo estás corriendo con el corazón equivocado. El día que dejes de correr por ser como ellos, y empieces a correr por lo que sientes aquí», dijo señalando su pecho, «ese día dejarás de quedar atrás». El potrillo lo miró confundido al principio, pero luego bajó la cabeza, reflexionando. «¿Y si los demás no lo entienden?», preguntó. El burro respondió con suavidad. «Entonces deja que el tiempo les enseñe. A veces el silencio y la constancia hablan más que las palabras». El potrillo asintió despacio y se alejó con una sonrisa tímida. El burro lo observó alejarse y sintió algo cálido en el pecho. Había dejado una semilla. Esa semilla, la de aceptarse, empezó a germinar en los corazones del valle. El gallo ya no competía con el canto del otro gallo del cerro. La oveja ya no se quejaba de su lana esponjosa, porque entendió que gracias a ella podía abrigar. Incluso el zorro, alguna noche, fue visto ayudando a un conejo a cruzar el arroyo. Cada uno, a su manera, comenzó a entender que no hacía falta ser otro para tener valor. Y aunque nadie lo decía abiertamente, todos sabían que ese cambio había empezado con él. Con aquel burro que un día quiso ser caballo, y terminó enseñándoles a todos lo que realmente significa ser uno mismo. Una tarde, mientras el sol se ocultaba detrás de las montañas y el cielo se teñía de naranja y violeta, el burro subió a la colina donde había conocido al búho. El árbol seguía allí, firme y silencioso. «Tenías razón, viejo amigo», susurró. No había nada que cambiar, solo algo que recordar. El viento sopló entre las ramas, y el burro juraría haber escuchado una voz lejana responder: «Así es, pequeño caminante, así es». Cerró los ojos, respiró profundo y sonrió. Ya no le quedaban dudas, ni heridas, ni deseos de parecer otro, solo gratitud. Porque entendió que la aceptación no es rendirse, sino abrazarse con todas las partes que uno es. Las nobles, las torpes, las valientes y las frágiles. Y así, el valle recordaría por siempre la historia de aquel burro que un día se perdió queriendo ser otro, y terminó encontrándose al aceptarse. Los días en el valle siguieron su curso. El sol nacía cada mañana con la misma tibieza. Los pájaros cantaban sobre las ramas, y el burro caminaba entre los senderos con una serenidad que antes no conocía. Ya no buscaba su reflejo en los charcos, ni soñaba con tener el brillo de otros. Ahora se miraba a sí mismo con gratitud. Cada arruga, cada cicatriz, cada paso torpe, eran parte de una historia que, aunque sencilla, era completamente suya. Una mañana, mientras bebía agua en el arroyo, vio su reflejo y se detuvo. El agua estaba quieta, clara como un espejo. Por primera vez en su vida, no apartó la mirada. Miró fijamente ese rostro cansado, pero lleno de vida, y se dijo en silencio: «Así soy, y está bien». No hubo música, ni luces, ni aplausos. Solo un instante profundo, honesto, como si todo el valle se detuviera para escuchar ese pensamiento. En ese momento comprendió que su valor nunca había estado en su fuerza, ni en su apariencia, ni en la opinión de los demás. Su valor estaba en su capacidad de seguir caminando a pesar del peso, de reír después del cansancio, de ayudar aún cuando nadie miraba. El burro, que antes se avergonzaba de su voz ronca y su paso lento, ahora la usaba para alentar a otros, para enseñarles que no hay debilidad en ser diferente, y así, sin buscarlo, se convirtió en algo más que un simple animal de carga. Se volvió un símbolo de paz, de humildad, de autenticidad. Un día,
un grupo de animales lo rodeó mientras descansaba bajo un árbol. El zorro, que solía burlarse de él, le dijo con cierta timidez: «Burro, ¿cómo hiciste para dejar de compararte con los demás?». El burro levantó la cabeza, miró al grupo y respondió con voz tranquila: «El día que comprendí que no vine a competir, sino a vivir». Hubo silencio. Un silencio que no pesaba, sino que liberaba. Porque todos, de una forma u otra, entendieron que esas palabras hablaban también de ellos. El burro sonrió, bajó la cabeza y cerró los ojos. Había llegado a un lugar que no estaba en el mapa ni en las montañas. Era un lugar dentro de él mismo, y en ese espacio, por fin, reinaba la paz. Con el paso de los días, el valle comenzó a llenarse de una energía distinta. Ya no era solo la calma lo que se respiraba, sino una sensación de aceptación compartida, como si cada criatura hubiera encontrado un pedacito de sí misma en el reflejo del burro. Él, sin querer ser maestro, se convirtió en uno. No con discursos, sino con su forma de vivir. Ayudaba sin pedir nada, escuchaba sin juzgar, y caminaba con la serenidad de quien ya no tiene prisa por demostrar nada. Una tarde, mientras descansaba junto al viejo molino, un grupo de animales se reunió a su alrededor. El zorro, la oveja, el gallo y hasta el joven potrillo se sentaron a escucharlo. El burro no tenía un discurso preparado, solo habló desde el alma. «Durante mucho tiempo, pensé que debía cambiar para valer algo», dijo. «Creí que si lograba parecerme a otros, el mundo me miraría con respeto. Pero lo único que conseguí fue perderme de mí mismo». El gallo bajó la cabeza. El potrillo movió las orejas atento. El burro continuó: «La verdad, amigos, es que no hay belleza más grande que vivir siendo quien eres. Cada uno de nosotros tiene un papel en este valle. El zorro enseña astucia, la oveja bondad, el gallo entusiasmo, y yo, paciencia». Los animales se miraron entre sí. Era la primera vez que alguien hablaba con tanta claridad y humildad. «Pasé años queriendo ser un caballo», dijo el burro con una sonrisa suave, «hasta que comprendí que el valor no está en parecer, sino en ser. Cuando dejas de luchar contra lo que eres, el alma descansa. Y cuando el alma descansa, la vida empieza a tener sentido». El silencio que siguió fue profundo, casi sagrado. Cada uno guardó esas palabras como un tesoro. El potrillo se acercó lentamente y dijo: «Entonces, ¿crees que puedo correr lento y aún así valer lo mismo?». El burro asintió: «Claro que sí, no corras para ganar, corre para disfrutar el viento». Esa frase se quedó flotando en el aire como una brisa ligera, y sin que nadie lo notara, cambió algo en ellos. Desde ese día, el burro ya no fue solo el burro del valle. Era el sabio silencioso, aquel que había aprendido a quererse tanto, que su paz se volvió contagiosa. Y cada vez que el sol se escondía detrás de las colinas, los animales repetían entre ellos sus palabras, como si fueran un eco que el tiempo no podía borrar. No hay mayor fuerza que la de aceptarse por completo. No hay mayor victoria que vivir en paz con uno mismo. El tiempo siguió su curso. Las estaciones cambiaron, las flores volvieron a brotar, y el río seguía cantando con su voz cristalina. El burro, ya más viejo, caminaba más lento, pero con el corazón más ligero que nunca. Una tarde, al ver caer el sol desde la colina más alta, pensó en todo lo que había vivido. Recordó los días de burla, los intentos por ser otro, las veces que se sintió menos, y también el momento en que decidió dejar de huir de sí mismo. «¿Cuánto tiempo perdí buscando fuera lo que siempre estuvo dentro?», susurró mientras miraba el horizonte. El viento soplaba suave, moviendo las hojas como si el valle entero lo escuchara. El burro cerró los ojos y sonrió. Ya no había tristeza, ni arrepentimiento, solo gratitud por haberse encontrado. Desde entonces, su historia comenzó a contarse entre los animales como una leyenda. Dicen que si caminas por ese valle en silencio, todavía puedes oír una voz en el eco del viento que repite: «No hay mayor sabiduría que aceptarte tal como eres, porque cuando lo haces, ya nada ni nadie puede quitarte la paz». Esa fue su herencia. No oro, ni fama, ni fuerza, sino una enseñanza que quedó grabada en el alma del valle. Cada ser que pasaba por allí,
Ya fuera un ave, un zorro o un simple caminante, sentía algo cambiar dentro de sí, como si el espíritu del burro siguiera vivo recordándoles: no necesitas ser otro para ser valioso, tu luz ya es suficiente. Y así, el valle entero aprendió a vivir con más bondad, con menos juicios y más comprensión. Porque, al final, todos entendieron lo que el burro descubrió con tanto esfuerzo, que la aceptación no es debilidad, sino libertad. Y el burro, aquel que soñó con ser un caballo, terminó enseñándole al mundo que el verdadero poder está en amarse como uno es. Moraleja: no busques ser como los demás. Busca ser la mejor versión de quien ya eres. Cuando aceptas tus pasos, hasta el camino más difícil se vuelve hermoso. Si esta historia tocó tu corazón, recuerda que todos, en algún momento, somos como este burro, deseando ser algo distinto, sin notar que ya somos suficientes. Suscríbete a Tu Propósito para seguir descubriendo historias que despiertan el alma, que te inspiran a mirarte con amor y que te recuerdan que tu mayor poder es ser tú mismo.